Жігітлер, мен жаңа деканатқа барсам, пақта дейді. Пақта? Пақта? Жора, пақтаға со ВКК туырлап қалсақ болмай ма? Оның несіне қиналасың? Барғанда не қылады? Ай, сонда да аш болып қалмаймыз ба? Қаяқтың аш болуы. Студентлік алтын дәуірде достар менен табиат құшағында таза хауада жүреміз ғой. Қойсай жора, пақтада құр макароннан басқасын жемейсің? Ауа. Әне, көрдің бе? Әй, мен сіздерді білмедім. Бірақ мен бараман. Халқыма пайдам тисін. Әй, жігітлер, енді не қыламыз? Әй, жігітлер, онан қабынды жамбарау. Барсақ барайықса пақтаға. Яқ, пақтаға барған мен пақта тере алмаймын ғой. Не бар құры? Қашқарақ боларсаң да. Әй, яқшы. Және ұйқысыздыққа душар болады екенбіз ғой. Жігітлер, бара ғой ақса енді. Яқшы, яқшы. Барамыз. Біздер баратын болдық. Міне, жігітлер, пақтаға да келдік. Енді хаз етіп пақта тереміз. Тереміз. Бірақ пақтаға қайсы районға келдік? Шоманай. Шоманай? Ух ты! Ауылдың дискотекасында зор екен ғой. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it. She like to move it, move it. He like to move it. Қане, ауылдың жігітлері, бүгін ауылға студенттер келген құсайды. Арасында сұлу-сұлу қыздар бар екен. Қане, жақсылап күтіп алайық. Aziz studentler, ауылымызға қош келіпсіз. Енді ауылымыздың фермері Базарбай Отарбай аға менен таныстырамыз. Хоу, мұның патлы ғо? Мұның біздет бағалама? Ай, қайдем ау. Ойбай, ойбай, қайтаман мен, қой шыдамын мен бүйірге, үйге бараман, үйге қайтаман, тоқтамыз, ау, тоқтамыз нес, колона, колона, колона! Шыда, шыда енді бірек күн шыда, ойыртың 10 күннен кезеке қайтасан қошына ауға! Үрмедлі ауыласы, енді студентлерді үйге бөлістіріп алайық. Дұрыс, бірінші балалар қызларды бөлістіріп алуымыз керек, балаларды кім алады? Мен. Бірақ, бір нәрсені айтып өтіп кетейін. Балаларды ғауышқа, жүйереге жұмсамайсыз. Не? Жұмсамаймыз? Яқ, онда керек емес. Керек емес. Яқ, олма керек емес. Пақта кешілер. Тұра қойың. Студент, тұра қой. Ақырғы мәрте айтаман. Көзіңді аша қой. Болды, енді тұр. Атызға. Ұсыма пақта атыз деген? Яқ, бұл пақта атыз емес. Пақта атыз көрінбейді ғой жақын жерде. Яқ, пақта атыз ана теректің қасында. Онда пақта атызға кім бірінші бармақ? Кегенімізге де 50 күндей болып қалды. Қашан үйге қайта дегенбіз ай? Жора, шыда азырақ, жақында қайтамыз. Жігітлер, колонна кеатырған екен. Неге дедің? Колонна? Ауа, үйге қайтамыз. Ура! Колонна! Колонна! Yes! Алдадым. Алдадым? Бір мангел. Қаш. Қаштым. Ай. Колонна? О, колонна. Расо, ауа, жүгір. Кеттік, үйге қайтатын болдық. Yes! Колонна! Әне колонна? Жақтамыз. Колонна! Әне жігітлер, пақтада таусылды. Енді оқуды басылаймыз. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to
move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to